Timor-Leste selebra trajédia Balibo Five ba dala 50. Tenente Jenerál Falur Rate Laek afirma, F-FDTL defende liberdade imprensa no jornalista atu kontinua buka lia-loos. Iha ámbitu selebrasaun trajédia Balibo Five ba dala 50 no loron liberdade imprensa ba dala tolu iha Balibo, Konsellu Imprensa halo reflesaun hodi hanoin hikas luta ba liberdade imprensa pasadu, liuliu kontribuisaun jornalista nian iha prosesu luta ba ukun rasik an. Iha reflesaun ne'e, Tenente Jenerál Falur Rate Laek destaka papél importante média nian no relembra korajen jornalista sira-nian ne'ebé kontribui ba luta ukun rasik an. Nune'e Falur Rate Laek afirma F-FDTL sei defende liberdade imprensa no defende jornalista sira atu kontinua buka lia-loos, tanba konsidera liberdade imprensa nu'udar pilár fundamentál iha demokrasia. Nu'udar Xefe do Estado-Maior Jenerál Forsas Armadas nian, ha'u hakarak afirma ho solene kompromisu ita-nia Forsa Armada nian hodi defende liberdade imprensa iha Timor-Leste. Kompromisu ida-ne'e la'ós de'it institusionál, ida-ne'e istóriku. Palintilla F-FDTL, erdeiru husi rezisténsia armada hasoru okupasaun, rekoñese katak nia misaun atuál atu defende soberania nasionál, inklui mós defende valór demokrátiku sira ne'ebé ita luta ba iha tinan barak nia laran. Liberdade imprensa la'ós ameasa ida ba seguransa nasionál, ne'e mak ninia garantia. Imprensa ida ne'ebé livre, responsavel no profisionál maka aliadu di'ak liu ba Forsa Armada profisionál sira ne'ebé komprometidu ho valór demokrátiku sira. Tanba ne'e, ha'u garante ba profisionál média sira ne'ebé prezente iha ne'e katak Palintilla F-FDTL sei defende nafatin imi-nia liberdade informasaun no ba imi-nia direitu atu kestiona. Eskrutíniu públiku ba ita-nia instituisaun sira, inklui militár, hametin ita-nia demokrasia no kontribui ba hadi'a ita-nia servisu ba nasaun. Tenente Jenerál F-FDTL enkoraja jornalista atu kuda espíritu jornalista sira ne'ebé ho aten-brani no fó an ba mate hodi fó sai lia-loos iha Timor-Leste ba mundu. Labele para hodi buka lia-loos. Kompromete ita-boot sira-nia defeza ba justisa no inkorruptivel iha ita-boot sira-nia kompromisu ba informasaun ne'ebé loos. Istória Timor-Leste nian sei hakerek hela, no ita-boot sira iha priviléjiu no responsabilidade atu rejista ba jerasaun sira iha futuru. Dezafiu sira-ne'e ita-boot sira hasoru ohin loron, diferente ho sira ne'ebé maka Balibo Lima hasoru, maibé la menus importante. Iha mundu ida-ne'e ho dezinformasaun no manipulasaun média, ita-boot sira-nia kompromisu ba lia-loos faktuál maka nesesáriu tebes. Keta ta'uk ho podér, keta redús ho solusaun fásil sira, keta rende ba tentasaun sensasionalizmu sira. Onra sakrifísiu husi sira ne'ebé mak fó sira-nia moris ba ita-nia lia-loos, hodi sai defensór sira ne'ebé komprometidu ba ita lia-loos. Jornalista na'in-lima ne'ebé mate iha Balibo Five iha tinan 1975 mak hanesan Greg Shackleton, Tony Stewart, Gary Cunningham, Malcolm Rani no Brian Peters. Aleinde jornalista na'in-lima ne'e mate, iha jornalista estranjeiru seluk ne'ebé fó nia kontribuisaun ba Timor-Leste nia luta ba independénsia. Rekorda katak iha tinan hira liubá, índise liberdade imprensa iha pozisaun 10, ne'ebé konsidera liberdade imprensa di'ak liu iha Sudeste Aziátiku, maibé iha tinan ne'e tun ba pozisaun 39. Ekipa kobertura, GMN.